Pasa, nadie tiene pasa. Un video que estoy tomando. ¡Uy! Ya se cayó el árbol. Se cayó el árbol. Estamos en las playas, en las costas de Guazacate. Estamos con fogata. ¿Comen ustedes igual a la comida? Lexi, toma la cuchara, ¿para dónde va? ¡Juela! Ahora esperen que vengan las demás. La niña le dice, me dice. Y ahí.